Di lingkungan akademik yang dinamis, kantin bukan sekedar tempat makan. Ia adalah pusat interaksi, tempat istirahat di sela padatnya perkuliahan, dan sumber energi bagi ribuan mahasiswa, dosen, serta karyawan. Namun, di balik hiruk-pikuknya, pernahkah kita bertanya, sudahkah setiap hidangan yang tersaji itu aman, terjamin kehalalannya, dan memenuhi asupan gizi yang optimal? Inilah perjalanan kami, tim 109 kelompok 5 KKN Tematik Universitas Diponegoro 2025. Sebelum intervensi kami, kantin teknik mesin dan kimia layaknya kantin pada umumnya, menghadapi beberapa tantangan, mulai dari pemahaman akan standar halal, pentingnya gizi seimbang, hingga aspek kebersihan dan sanitasi yang perlu ditingkatkan. Kami melihat potensi besar untuk menjadikan kantin ini lebih dari sekedar tempat makan, melainkan pusat nutrisi dan keamanan pangan bagi seluruh civitas akademika. Langkah pertama yang kami lakukan adalah program multidisiplin yang fokus pada keamanan dan modernisasi. Kami mendampingi para pelaku usaha kantin dalam proses sertifikasi self-declare halal untuk beberapa menu yang mereka sajikan. Prosesnya tidak sederhana. Kami membimbing mereka mulai dari pembuatan NIB, kemudian mendata seluruh menu makanan yang dijual, serta mendata detail bahan-bahan baku yang digunakan untuk setiap menu tersebut. Setelah data terkumpul, kami membantu proses input bahan baku ke website si halal, hingga akhirnya dilakukan verifikasi lapangan langsung oleh pendamping halal untuk memastikan semua standar terpenuhi. Sebuah rangkaian panjang demi terwujudnya jaminan halal. Tak hanya itu, kami juga melakukan digitalisasi kantin dengan membuat dan mensosialisasikan QR Code yang berisi informasi lengkap menu, harga, hingga informasi penting lainnya. Kami berharap kantin ini semakin modern dan mudah diakses. QR Code ini kini telah terpasang di kantin teknik kimia dan kantin teknik mesin. Pada program multidisiplin 2, kami berfokus pada edukasi gizi dan kebersihan. Kami aktif mensosialisasikan konsep gizi seimbang isi piringku kepada pelaku usaha dan juga pengunjung kantin. Sebuah pedoman sederhana dari Kementerian Kesehatan untuk memastikan setiap asupan makanan lengkap dan bergizi. Tidak berhenti di situ, kami juga memberikan pemahaman mendalam tentang higien dan sanitasi, yang dimana program ini meliputi edukasi praktik kebersihan diri bagi para penjual, pentingnya menjaga kebersihan alat masak dan makan, serta memastikan lingkungan kantin secara menyeluruh tetap bersih dan nyaman. Tujuannya yaitu untuk mencegah kontaminasi silang dan penyebaran penyakit, sehingga setiap hidangan yang disajikan benar-benar aman dan sehat untuk dikonsumsi. Selain itu, kami juga mensosialisasikan standar operasional prosedur atau SOP tentang pengelolaan makanan halal kepada para pelaku usaha. SOP ini adalah panduan komprehensif yang memastikan bahwa sejak pemilihan bahan baku, proses pengolahan, penyajian, hingga penyimpanan makanan, semuanya dilakukan sesuai dengan kaidah syariat Islam. Manfaat dari penerapan SOP ini tidak hanya sekedar menjamin kehalalan produk bagi konsumen muslim, tetapi juga secara signifikan meningkatkan kualitas dan kepercayaan publik terhadap seluruh makanan yang disajikan di kantin. Kesejahteraan bersama adalah inti dari pengabdian. Melalui program sosial kemasyarakatan, kami berupaya menciptakan lingkungan kantin yang lebih nyaman dan fungsional. Kami mengadakan berbagai fasilitas penting seperti meja dan kursi baru untuk kenyamanan pengunjung, tempat cuci tangan yang memadai untuk menjaga kebersihan, tempat sampah yang terpisah, hingga tempat peletakan piring kotor yang lebih terorganisir.
Semua ini untuk mendukung lingkungan kantin yang lebih baik. Kemudian, untuk program kami yang selanjutnya, kami juga melakukan kegiatan bersih-bersih kantin, memastikan setiap sudut kantin bersih dan nyaman. Hasilnya, kantin teknik mesin dan teknik kimia kini bertransformasi lebih bersih, lebih tertata, dengan jaminan makanan halal dan bergizi. Kenalkan, nama saya Fidanu Muantoro. Saya dari kantin teknik kimia. Setelah adanya KKN di sini, kantin teknik kimia, saya merasa terbantu untuk penjelasannya di sini, isi perlindungan, hidup sehat, gizi seimbang. Saya merasa terbantu saat adanya KKN di kantin teknik kimia. Selain itu, saya juga merasa terbantu akan adanya fasilitas dari mahasiswa KKN tersebut, yaitu ada kursi, meja, juga ada cuci tangan, rak sampah, juga ada tempat buat makanan, piring-piring kotor juga ada, dan ini ada membagikan spanduk-spanduk seperti ini. Nama aku Diki Wahyudi dari Teknik Kimia Angkatan 2021. Menurutku setelah adanya KKN tematik SDGs Undip terhadap kantin teknik kimia, ada beberapa perubahan yang bisa ngebantu mahasiswa sekaligus ngebantu kantin teknik kimia itu sendiri. Contohnya kayak adanya poster, banner panduan gizi, terus ada barcode untuk pemilihan menu, sama ada juga rak untuk buat menaruh piring kotor gitu ya, yang bisa ngebantu mahasiswa sekaligus ngebantu kantin teknik kimia itu sendiri buat keberjalanan di sini. Inovatif sama inisiatifnya keren banget. Sukses selalu buat KKN tematik SDGs sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haikal selaku ketua dari kelompok 5 tim 109 KKN tematik SDGs Undip 2025 dengan tema optimalisasi kantin. Bagi kami kelompok 5, mewujudkan kantin yang aman, halal dan juga bergizi merupakan hal yang sangat penting. Kami ingin makanan yang terdapat di kantin teknik kimia dan juga teknik mesin itu tidak hanya enak, melainkan juga terjamin kehalalannya, kemudian kebersihannya, asupan nutrisinya. Semoga apa yang kami lakukan selama berkegiatan KKN di sini selama kurang lebih 1 bulan itu memberikan dampak yang positif terhadap komunitas kampus seperti pelaku usaha dan juga pengunjung kantin yang terdapat di kantin teknik kimia dan juga teknik mesin. Melalui KKN tematik ini, kami tidak hanya mewujudkan kantin yang aman, halal, dan bergizi. Kami membangun kesadaran, merangkai kolaborasi, dan menebar manfaat untuk seluruh komunitas kampus. Karena kantin yang sehat adalah pondasi bagi mahasiswa yang cerdas dan berprestasi. Terima kasih atas dukungan semua pihak. Kami kelompok 5, tim 109 KKN Undip. Mari terus jaga kebersihan dan kesehatan kantin kita.